Allah Subhanahu wa taala sekarang sudah berada di Madinah Al-Munawwarah, tempat pagi tadi melakukan salat berjamaah di Masjidil Nabawi. Semoga segala amal ibadah kita tak sia-sia, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dimudahkan segala urusan kita, dikabul segala hajat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah, kita sekarang datang menjadi jiran baginda Rasulullah, menjadi tetamu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang pilih kita? Allah Subhanahu wa taala. Ramai di antara sahabat kita, jiran kita yang kaya raya, tapi hingga sekarang belum ada rezeki lagi. Bukannya tak nak, tapi terlampau sibuk dengan urusannya di sana. Para jemaah dijemput oleh Allah untuk datang menjadi tetamu baginda. Maka insya Allah semuanya nak melakukan sesuatu yang terbaik. Memang kita sedar keadaan masing-masing jemaah perangannya tak sama, sudah pasti. Ada yang penyabar, ada yang bila jumpa dengan masalah terus nak ada. Tapi kita perlu berusaha. Kalau kecek latih koho-koho, perlahan-lahan, insya Allah kita akhirnya dapat. Jadi ketabahan dan kesabaran perlu kita belajar juga. Oke, itu satu. Yang kedua, para jemaah yang dirahmati oleh Allah, kita datang ziarah di Madinah ini bukan hanya setakat kita nak ziarah Masjid Nabawi yang terutamanya 1000 atau lebih daripada 1000, atau nak ziarah kepada baginda, bukan hanya itu. Tapi kita nak mengenang sejarah perjuangan baginda Rasulullah, nak mengenang sejarah perjuangan baginda dan para sahabatnya. Tanpa mengenang sejarah baginda dan sahabatnya, rindu takkanlah kita datang. Kita datang rindu kepada baginda Rasul dengan para sahabatnya pasal mengenang sejarahnya. Apa di antara contoh? Walaupun selama ini kita banyak ujian dan dugaan, ada kata ujian selama ini? Ujian dengan istri, ujian dengan anak-anak, ujian dengan sahabat-sahabat, ujian dengan jiran, ujian dengan bapa mertua, ibu mertua. Itu pasti ada. Pasti ada dalam kehidupan. Ujian dengan sahabat yang kumpul setiap hari bersama kita, pasti ada ujian. Tapi jangan bandingkan dengan ujian dan dugaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda terlampau sayang kepada kita, terlampau sayang kepada umat. Walaupun terlalu banyak dugaan kepada baginda Rasul, Rasul tetap menahan keadaannya. Mengapa? Sebabnya karena sayangnya kepada umat. Rasul kalau hanya pribadinya yang disakiti, Rasul tak pernah membalas. Rasul semasa Rasul datang di Taif, sampai hancur kaki baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pukulan batu mereka, berdarah baginda Rasul. Apakah baginda membalas? Tak membalas, sampai malaikat Jibril datang, Muhammad, ini ada batu di sekitaran Taif. Aku nak hancurkan mereka, Muhammad, kalau ada izin dari itu. Tapi apa kata baginda? Aku tahan rasa sakitku untuk memberikan syafaat kepada umatku nanti pada hari kiamat. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini kepribadian baginda Rasul, ini yang perlu kita contoh. Jadi dugaan kita selama ini jangan jadikan beban di hati kita. Kalau jadikan beban, para jamaah, seterusnya jadi masalah. Dugaan kita, ingat bahwa selama ini kita terlampau banyak dosa kepada Allah. Yang pertama, dugaan Allah Subhanahu wa taala nak mengabulkan segala hajat kita, insya-Allah. Nak membedahkan segala urusan kita. Yang terpenting lagi, para jemaah, nak diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun juga selain daripada itu, yang jelas ujian kepada umat Islam, Allah datangkan pahala yang lagi besar. Moga-moga kita semua ke depan insya-Allah sentiasa mampu melakukan yang terbaik. Sekali lagi, bila ada kesilapan dan kesalahan daripada sahabat kita, dari petugas kita misalnya lah, baik dari segi makan dan lain sebagainya, servis dan lain sebagainya, semuanya sebetulnya nak berikan yang terbaik. Tapi bila ada kekurangannya, jangan jadikan beban, jadikan pelajaran kepada kita bahwa insya Allah Allah nak bagi yang terbaik kepada kita.
Amin ya rabbal alamin. Macam di restoran seperti itu adanya, macam liftnya kita naik seperti itu adanya. Jadikan pelajaran kepada kita untuk membimbing kesabaran kita insya Allah. Jadi bila kita dah terlatih di sini, reda di sini, maka insya Allah balik di kampung lega. Ada masalah sikit kita doa aja kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya Allah para jamaah, setiap lagi di dalam masjid sebelum kita beratur saya pandu salam kepada baginda, dan kemungkinan juga ada kawan-kawan yang mengirim salam saya pandu ya. Dan sebelum kita masuk masjid, salawat dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatika ya arhamar rahimin.